Neli alangtum choro, athema Hemprek kehang, abangke itum ke community society lo. Ayang community alo, kejang alo, apran ta alo, kaselek pusu si man sudah lo, si alangtum neliphan telephone pen sitame chingki, lason kesengki. Apa neli ta persai-o. Lapangke itum, kedamtang an pamung pulote itum party thero, mane abangke election akhap aphan ke nilo, pasi lo nangtum abangke sini, phone kari. Nangtum abangke election ke pathu sini. Election pathu lo pulote kedamtang itum theklo. Dak Karbi Anglong arat aphan Hemprek amen pen. Ko pen neli pulo, kithi dolo, ribong dolo, ko pi dolo. Lasi itum la ite la itum pen. Karbi Anglong arat kali ya, jadi kui pen itum kali, laso kecil. Je ba ke nangtum, helo jam ko men sini, helo tum bang choro. Lasi itum bisar kita ko lahir tu. Pedang ko, itum ko, dia pedang ko. La pedang, Karbi Anglong ko sa. Amei pedang ko. Lasi kemesen, je ba, itum ta, anak itum ni sana henti, tumpok ko. Lapen Hemprek kelong iphan itum, anak itum ni henti tumpok ko. Lapen nangtum, ini laso keseng ko, mate, trek trok keseng ko, laso, nangtum Central Committee lo, laso Hemprek kehang. Amen pen nangtum seng ko, ini lo, lake itum, dak party kedo-an, mate itum dak leader kedo-an, laso chingru. Laso keseng ko, ko, kadun churu, labang keja pon pamelo, mate prang kangji, an sose itum, dak itum ini. Itum longji aphan, lasi an mata, ado ko dak ini lagi japo, so atim, mate so, keseng ko so, atim di kata ko, atim di japo, itum japo pamelo, lasi Karbi Anglong arat ta, lasi tu luji, dak itum japo pamelo, lute, lasi, apor ta dolo apor, lasi kadokave, ini dak itu, arat aphan ta churu, lo, dak tu, itu itu itu, tapi, so, Hemprek kelongji, ko aphan itum ning si dolo pulote, so, pini. Dak itum ning si dolo pulote, si kadokave arat, lapen Karbi Anglong arat aphan ta si pachini abangke. Ini so keseng pon, wala dumang ta, ada hak dumang ni ko ji mede, seng mo dumang ni, labangke. Athema, itum Karbi akhei, isi vet ko pen. Hemprek laso si kelong ma. Lasi pen ini pulo, alangtum ke election thurong de, de. Isi Hemprek pulo nang ta ke all leader party, checking mati kita ko. Hemprek yang nanti tu, emergency. Lasi election ba ya tu kita ni ma. Si tu ba itu ma. Lalu pun de, mari ba ke election pasti, mau ko ki. Mari yang, supaya masih ada mau puji. Lasi election ba ke kita ni. Party kan hak bicara bisa bor. Seta laso a-committee kita ko lakukan responsible. Jadi ya, jadi apa? Apa tadi itu? Hanya hukuman yang berikutnya, hukuman masyarakat yang tinggi, nanti po. Aja so, cicak nanti po. Kata so mesti dapat itu tanggung jawab orang. Jadi ya, kan itu hanya mata seta, nurun bisa, bisa, bisa mau ambil itu, sepang dulu si, bisa ambil po. Kalau orang Arab, si, jadi dia kan, lami si, pasti kalau, kalau.